Саха итэҕэлин өйдөбүлүнэн сибиэн диэн баар. Ол аата абааһы иччи тугунан эмэ киһиэхэ, дьоҥҥо биллиитэ ааттанар. Сибиэни көрбүт дьон куттаммыт санаалара өргө диэри ааспат, ардыгар үйэ-саас тухары хаалар. Ары дьиэ көрө кэллэхпит дии. Оччотооҕу ити 2000 сыллардаахха үһү. Дьиэ тылга кэлэрбит ол эмээхсин арай этэр. Халлай, биһи диэбитэ ким да өлбөтөҕө диир. Аха, ким да өлбөтөҕө дии. Онон былаана биһи ону эрэ толкуйдаабат былаан дии. Били оҕолор буоллахпыт дии. Аха, эдэр эдэр дьон буоллахпыт дии. Ону ким эрэ өлбүтэ буолуо иҥин оннук били тыах хадарнык санаа иҥ киирбэт сөп. Ону буоллаҕына ол дьикти баайдык ол хаһаайка кэлэн биһиэхэ кэлэн үчүгэй баайдык дьиэтин көрдөрөн иннэн чэйдэтэ олорон арай Хата сэрэнэн-сэрэнэн арай иннэ диэтэ. Ылыча бу дьиэ арааһынай буолар, дьоҥҥо араас дьиэ түбэһэр. Оттон бу эһиги атыылаһан эрэр дьиэҕэ толох наһаа үчүгэй дьиэ. Ким да өлбөтөҕө диэтэ. Хайдах эрэ уунан сабастар бу курдук хайдах эрэ дьикти баҕайы буолла. Тоҕо диэтэххэ мин итинни били итиннигэ этиэ эҥин диэн өйбөр да суох буолла диэбит да. Онтон хайдах дьиктирги санаатым. Тоҕо кинини чопчулаан этэрий диэммин сөп. Ону өссө биирдэ эппэтэ хаста да хатылаата. Хаста да кэлэн, ото били ол договор игин бартаһарбытыгар, игин көрсөрбүтүгэр игин ол дьону кытары хаста даҕаны алтыспыппыт, ол алтыһарбыт тухары ол хас кэллэхпит бардахпыт аайы, алтыстахпыт аайы эмээхсин аарыны чопчулуур этэ. Ону мин ону күн бүгүҥҥэ ылы дьиибэргии саныыбын. Онтон ону бу чугастааҕы бу ыалларбытыттан иһин ыйыталаспытым гынан баран ким даҕаны туох да диэбэтэҕэ билбэппит диэбиттэр, чахчы ким да өлбөтөөн дииллэр. Ол гынан баран бу холобура ити биһи уулуссабытыгар дьикти баҕаты биир кэмҥэ наһаа элбэх баһаар буолбута. Ону былаана эппиттэрэ бу баһаар уопсайынан бу биһиги уулуссабытыгар урут да буолар этэ диэн аха. Ону өссө ол биир баһаарга биир ол биһиэхэ ыкса ыалларбытыгар да ыкса ыалларбыт дьиэлэригэр урут дьиэлэр умайа сылдьыбыт онно биир эмээхсин бараахтаабыт ол баһаарга ону ол оннук улахан түбэлтэ буолбута онтон эһи дьиэҕитэ ким да өлбүтүн билбэппит дииллэр ол гынан баран тоҕо ала чуонньа диирин билбэппин уонна кэнники били мин соҕотоҕун били хааларбын куттанарбын билэр буолан бу биирдэ биир ыкса ыалым туох били биир эмэ кырдьаҕастаах этибит ол кырдьаҕаспыт эбээм аайы арай биирдэ этэн турардаах эн эрэ куттаммат этин бу атыылаабыт дьонноруҥ эмиэ хоҕотоон хаһан да хоммоттор этэ диэн бэйэлэр хоҕотоон хааллахтара наар биһиэхэ киин хонооччулар диэн мин утуйар хоһум улахан баҕайы үһү Ону буллаҕына, били оҕолорум кыраларыгар эҥин били аймах кэллэҕинэ эҥин диэн мин хоспор били уһун синньигэс хос буолан түгэххэ эрэ орон туруорабыт. Аан бастаан бу дьиэни тылһан бараммыт эрэ орон турдубут. Сөп ол ороҥҥо хайааппыт били туруорбут кэнниттэн чэ короче ол ороҥҥо биир тоҕо хатаан туйбат. Куруук баттаталлар, кэлбит ыалдьыт эмиэ хатаан туйбат. Наар баттаталлар үһү. Ону буллаҕына маннык маннык ол дьиэҕэ били ол хос буллаҕына уруккута кухня, ону ааннаах этэ. Ол аанын биһи билэн кэстэхпитин ол тиир хос оҥордохпут сөп, ааны атын сирин оҥордохпут. Ону ол хоһунан була киирэллэригэр били баҕар ол аан аттыгар буолара буолуо, ол били оруннар түбэһэллэр буолаа дии да. Наар онно кэлбит киһи хайаан даҕаны баттатар диэн. Ол иһин кэнники ол онно орон да турарбат буолбуппут, ыскаап онно остуол эрэ турарбыт. Ону оҕолор олох куруук мин хоспуттук куттаналлар. Ким да киириэн баҕарбат. Бэйэм буолан чуйбааты кутуйабын. Ол гынан баран били эмиэ бэйэм да эмиэ биир дьон били барбат татарын иһин сэрэхэччи ыппап булаам дии. Ол гынан баран биирдэ хатаарыбын диэбит курдук оттон балыһаламмытым диэхэ да түргээтэн хаалбыт моҕолоноҕор сылдьаммын сөп. Оруобуна ол били ол ороҥ тоҕо эрэ дьон кэлбитигэр тоҕо эрэ мин ол ороҥҥо утуйбутум. Ол ороҥҥо утуйаарыбын ол түүн ыарыыланан балаһа киирбин. Ол иһин хадара ол сиргэ олох кэнники орон туруорбат буолбуппут. Билэр кутталлаах остуоруйаҕытын инстаграммар эбэтэр комментарийдарга хаалларын канал сайдыытыгар улаханнык көмөлөһөххүт. Уопсайынан били маннык араас били барар кэлэр үлэлээх иҥин буоламмын игинчэ оҕолорум кыраларыгар игинчэ биир-икки күн чэ биир күн иһит суйбатахпын хайан да түһэбин. Аһа ол түһээтэхпинэ дьахтар наар биир чүөчэни көрөбүн. Ол чүөчэ миэхэ наар көхсүнэн турар. Миигиттэн хадара метр хэттуон иин курдук уҥуохтаах маннык токуйдаатахпына хадара мына бэйэтэ сөп эттээх ииннээх уһун хара суһуохтаах уонна хадара маннык сырдык оҕус аха. Көҥүлэ баҕайы. Ону миэхэ көхсүтүнэн туран эрэ иһит сууйар. Ол иһит сууйа туран ол иһиттэн маннык тамнааттыыр. Ону кыһырбыт киһи курдук тамнаатта да тамнаатта буолан иһити сууйа турар. Ту тириэккэбин быраҕар, чааскабын быраҕар, ньуоска быраҕар сөп. Талар гына түһүллэр суолга. Ону ханыыбын, ону көрөн туран, оо дьэ, дьиэм иччитэ кыыһырбыт баҕайыппын сыйбатахпыттан диэн аһа хайаан да дьэ улаханы кыыһырбытын сүгүн сууйуохпун наада диэммин дьэ уборка обоҕону оҥоробун сөп оччоҕуна олох тохто көстүбэт буолар оннук кыратык эмит аминык туохтаатым да хадэр эминик хайаан да оннук биллэрэр Биир дьүөгэм кэпсээбитэ олох чугас дьүөгэм. Бу олох дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэ аайы халлаата тоҕо онон билэбиний диэтэхпинэ, кини миигиттэн онно сүбэ көрдөөбүтэ. Туох хайдах буолабын диэн. Кини буоллаҕына арай туран биир үтүө күн дьиэтигэр үс оҕолоох, ону булаана улахан кыыһын дьүөгэтэ хоно кэлэр. Ол хоно кэлбитин кэнниттэн хаас саас аһа ити түбэлтэ буолбута ити буоллаҕына Ити чэ биэс 10 сыллааҕыт эбит. 10 сыллааҕыт буолбута. Аха оччотооҕу улахан кыыс ити сэттис иин кылааска үөрэнэр быһалаах. Ол кыыс билигин намда улахан киһи буоллаҕа дии. Ону подругатын дьүөгэтин аҕалан хоннорор дьиэтигэр. Ону ыал чубатык билетэргэ оҕо оҕону кытарыттан сылдьыһан не бистээрин буллаадыбат да. Ол ону хонон туран бараллар. Ол барбытын кэнниттэн арай ол дьүөгэтин дьоно арай этэллэр тыый бу дьоннорун эйигин ыҥыран хонноро сатаан бараннар оннооҕор таҥаскын кытары тигэн ыыталлар дуу диэн диэбиттэр ону өйдөөн көрбүттэр эрэ маннык ол кыыс пуховиктаах буолаа дии ол пуховигар маннык маннык били ыйыыра барбыт да ол ыйыыра буоллаҕына тигиллэн хаалбыт аны буоллаҕына маамата били соло булан тикпэккэ сылдьыбыт Ону булааны көрөн тыы бу хылы бу бэһин тиктин дуу ол эбэтэр дьонуҥ ол тигэн ыттылар дуу наһаа да үчүгэйдик кытын сыһыннаһаллар эбит оннооҕор таҥаскын тигэн ыыталлар диэбит. Ону ол курдук ааспыт, ону ол кыыс ыйыппыт. Ким тикпитэй диэн. Дьүөгэттэн ыйытар булаа диэн. Ону дьүөгэтэ булааны соһуйар, оо биһи тикпэтэхпит диэн. Онтон арай Ол күнүгэр эптиэ ол бу кэлэн хонон баран хасыҥыта ол билэр булаа дии. Ол уже күн күн ол хоммут ыал аҕата, аҕалара да үлэтиттэн кэлэн баран ойоҕор этэр. Бу эн билэмиэ сонун, ороҕунабын ыйыыр эмиэ суох үһү. Ону булааны эмиэ тигиллибит. Ону ол тигиллибитин буолан кэргэнтэ кэлэн ыытар буолаа дии. Бу тигэр буолан бараҥҥын тоҕо иһэн кыһыл таҥаһынан тиктин диэн. Аха. Ону чүөчэтэ соһуйар. Мин тикпэтээмэ диэн. Ону э сото хата тикпэтэххинэ сонум туга тигиллэ хаалбыт дии диэн аха. А кыһыл таҥаһынан атын саҥа суох этэ дуо диэн. Тугун кытары сылдьар диэтилэр диэн дьоннор. Ону өйдөөн көрбүтүм арай маннык бол тугу ыйыырым бын тикпиккин онно уна хара таҕаһынан тоҕо тикпэтин диэбит. Ону чүөсэтэ һоо мин тикпэтэм диэбит. Сабаар улахан кыыс тикпитэ буолуо диэбиттэр. Онтон дьэ дьиэлэригэр арай сонноро көрөллөр. Ол кыра уолларын били эмиэ биир таһырдьа кэтэр били боростуой били соно эмиэ тигиллибит. Аха, ону дьэ барыта ол биир түүн иһигэр тигиллибиттэр. Ону ханаан кибиһин ол биир түүн иһигэр ол улахан баҕайы ыарахан баҕайы дубленка сол Ол дубленка хоон ол кыыс соно пуховик соно били вешалкаҕа ыйанан турдахтара дии. Ол ыйанан турбут таҥастары ким эрэ ороон ылар, ороон ылан баран тигэр. Аны ол тикпиттэр бу барыта бу сылдьар. Ону дьэ арай көрдөхтөрүнэ ол хайдах эрэ кинилэргэ суох таҥас кырадаһына, кинилэргэ суох таҥас били сабынан хайдах эрэ улахан иистэнньиҥэ суох киһи но боростуой баайы тигиилээх. Ол гынан баран бу тикпитэ чахчы бу этэргэ баар буоллаҕа дии. Аха. Ону дэлбэк оҕолор да куттаналлар, ол кэргэнэ да куттанар, хадахара дьикти баҕайы балаһыанньа буолар. Ону ол миэхэ эрийэн мииттэн ыйыталлар буоллаҕа дии. Ону булааны мин ото туох диэхпиний? Ол кини миэхэ санаатын үлэһиннэҕэ дии. Ону Отон дьиэҕитин ыраастаан диир буоллаҕым дии. Бу алаадьы туһуруун, алаадьылаан, уонна чүмэчинэн ыраастаан игин диэн сөп. Ону кыаллар буоллаҕына өссө хайдах эрэ маннык алгысчытын ыҥыран диэн алхатыахха сөп этэ диэн сүбэлээбитим. Онно ол тон кэннин кэмҥэ тон ол наһаа алгысчытын ыырбыттан испэтэм гынан баран кэнники кэмҥэ улахан туох да буолбатах. Ол гынан баран наһаа дьиктитик ол оннук случай буолан турардаах ону ол дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэ. Ол түүн кэлэн хайалара ким кэлэн тоҕо тикпитин, туохтан сылтаан, тоҕо ала-чуо бу эр киһи уонна кыра оҕо уонна ол хонхолуу кэлбит оҕо таҥастарын Кэлэн маны иистэнэн ааспытын ким да билбэт. Күн бүгүҥҥээҥҥи диэри ону ким даҕаны билбэт. Арай туран чэ биһиги буоллаҕына оҕолорбут кыраларыгар ити иккис кылааска үөрэнэ сырыттахтарына ансаамбыл тэрийэммит дьэ Европаҕа автобуснай туурунан бараммыт фестивальга кытта бардыбыт. Онно ол мин дьүөгэбинээн куруук бииргэ сылдьабыт. Онно оҕолорбут мин икки оҕобун илдьэ бардым. Аһаа улахан кыыспын, онтон уонна кыра кыыспын. Ону булаана дьол барбытыгар үчүгэй баатык айаннаатыбыт, онтон бука бары алаадьылаахпыт. Ону тиийэн бараммыт арай дьэ Москваҕа Восток диэн быһылаах этэ, баһанаатахпына гостиницаҕа түстүбүт. Ону ол гостиницаҕа түһэммит дьэ сынньанан утуйуох буоллубут. Этон э үчүгэй утуйан турбутарбаһы. Үчүгэй утуйан турдубут туох да буолбата. Онтон дьэ ол Москваттан саҕаламмыт ити муус устар бүтэһиктэр күннэригэр түһүп, аһаа Москваттан саҕаламмыт дьэ автобуснай турга автобуһунан айанныыбыт. Ол айаннаан иһэммит арай дьэ Польшаҕа тиийдибит. Аны Польшаҕа тиийбитигэр биир маннык эрдэттэн били биһиэхэ били экскурсионный курс диэн били тур диэн оҥордохторо дии. Ол иһин балаана били чопчу били түһүөхтээх сирбитигэр тиийэбит сөп. Ону балаана арай биир хадах эрэ таһыттан көрдөхөттөн да көстөр буолан эргэ оҕус дьиэ гостиницаҕа эрэ түһэрдилэр сөп. Онно тиийэммит дьэ үчүгэй баҕайытык дьэ саҥа киирэн били халайбыт дьон быһыытынан арай дьэ хосторунан тарҕастыбыт. Ол тарҕаспытыгар арай ол мин подругам дьүөгэм арай киирэн кэллэ. Мин дьэ хаҥа киирэммин дьэ суунуох тарааныах дьэ олохсуйуох буолпар арай кыһын киирэн кэллэ сөп. Онно аһаа алаадьылаахын дуо диир. Ону былаана аһа баар диэтим. Ону былаан тахсан сирбитин аһатыахха эрэ диэтэ. Ону хайдах эрэ блин наһаа сылайан сылдьар киһим буоламмын киэһэ хойут буолаа дии где-то 11-12 чаас саҕана ээ чэ хасын аһатар инибит диэтим. Ону хуох-хуох чэ блин тахсыахха диэн диэтэ арай. Ону былаан мин хууна били хууна киирээри турар буоллаам дьино хайдах эрэ наһаа били үөһэ этээстэн түһэрбин ыарахаамын диэн чэ хасын хаалтык буоллаҕа дии туох тахсаатын диэбит курдук сөп ону хараҥа баҕайы ханна мантан тахсаҥын ол туох маһын булан онно аһатыахпытый диэн этте мин туохтаатым ээ кыратык ти киирэн бараммын наһаа сылайаммын сыта түһээрибин аһаа дьиктини көрдүм диэтэ ону хадда эрэ мин хадда эрэ били этим сааһа аҕыллан хаалык куттанным ону туох дьиктини көрдүн диэтим ону этте дьэ хаҥа киирмин хытыах буолан истэхпин арай үрдүбэр били утуйан истэхпинэ эрэ биир дьахтар киирдиир нуучча дьахтара диэн тон нуучча курдук дьахтар Польша сылдьар буолбут полячка буолар уонна бэйэтин тылынан элбэҕи да элбэҕи саҥарда уонна үүрдүүр буолар диир үрдүбэр нөрүйэн турунара диир ону буллаҕына наһаа наһаа баттаттым диир нэһиилэ уһугуннум диир уонна этэр мин били утуйуохпун баҕарбаппын эйиэхэ киирэн утуйабын дуо диэтэ Аны баланы ороммут биир эрэ, мин былаана били икки кыыс былаан ханна батыахпытый, бата иһирбит суох курдук сөп. Ол иһин дьэ ыксааммын хайдах даҕаны били хайаан даҕаны оттон бэйэтин хоһугар хонуохтаах буоллаа диэбит да ол иһин тахсаммыт туохтаатыбыт ол тахсан дьэ ол маспытын буламмыт дьэ алаадьыбытын эдьиий Дора этэрин курдук бу маны үрүт үрдүтүгэр уураммыт ортотугар арыы кутан иҥин чубат алхаатыбыт дьэ үрдүк айыылартан көрдөстүбүт уонна дьэ бу дойду бу кэлбит сирбит иччилэриттэн иҥин көрдөһөммүт дьэ бука баһаалыста баалааман аһа биһи буона ааһан иһэр дьоммут иҥин диэн көрдөһөммүт дьэ ханаабытыгар олох били ханаабыт доҕох буолан дьэ үөһэ тахсаммыт кыыһым барахсан тахсан хону били хоһугар киирдэ мин ол олорон хоспор хаалан хаалан бараммын дьэ кэтэһэбин Аһа, дьэ төһөнөн киирэр эбит диэн сөп. Үчүгэй баайта ону кэтэһэ олорон ытанан эрэбит ол утуйан хаалбыппын өйдөөбөккө хаалбыт арыһа сыалда буолбут ойон турдубут халхы айаннаатахпыт дии аны кыыспыттан ыйытабын айаннаан хайа хайаатын диэммин эрэнэн сэрэн ох дьэ үчүгэй баайдык алаадьыбыт көмөлөстө диэн этэ инньэ гынан дьэ Дьэ, сылдьыбыт сирбитигэр барытыгар аны алаадьыбытын уура сылдьар буоллубут сөп дээ. Ханна тиийбит да хайаан да аһатабыт сөп. Ону өр баҕай били уонча хонук сырыттахпыт дии. Ол уонча хонукка сылдьарбыт былаан тухары ол алаадьыбыт оттон буорту буолан барда сөп Ол буорту буолбутун иһин ол бырахпаппыт. Ол түүнүгэр аһаабыт алаадьыбытынан син биир сирбитин уоппунун ханна тиийэбит да барытыгар оннук аһата сылдьабыт сөп. Уонна дьэ оннук сылдьан эрэммит дьэ төннүү буолла. Дьэ, били уоскуйан, чэ, этэҥҥэ айаннаан кэлэн, аһаа туохха да түбэспэккэ эҥин үчүгэй баҕайытык сылдьан кэлэн бараммыт. Арай кэлэн кэлэн бараммыт арай дьэ дьэ үчүгэйдик хонуохпут диэн оччотооҕу били барбыты онно эрэ хоннохпут дии. Ол иһин үчүгэй баай гостиница диэмин өйбөр дуһуохтуохтан туох эрэ түбэһиэхпит диэн сөп. Эмиэ хоннубут арай дьэ киирэн хаҥардыы дьэ хоспор киирэн истэхпинэ эмиэ кыыһым киирэн кэллэ. Уонна эттэ дьэ тахсан сири хатыахха диэтэ. Ону булан эттим да алаадьыбыт да хаалбата быһыылаах диэтим. Туунан хатабыт диэн буолла. Муну булаана дьэ алаадьыбытын көрдөөтүбүт миэхэ суох. Дьол түүнүгэр хаалбыт алаадьыбыт суох. Дьэ көрдөөн көрдөөн оҕолорбуттан көрдөөн көрдөөн хата биир оҕобут ол били рюкзагын түгэҕэр олох түгүнүрэн хаалбыт олох били буорту буолан хаалбыт алаадьын ороон таһарды. Ону булан үөрүү-көтүү буоллубут. Аны ханна да астанар үөллэнэр ол алаадьы астыыр игин условия суох курдук били түргэ били бүгүн кэллибит аҕыйах чаһына барбыт буоллаа дии. Онно түүн буоллаҕа дии. Ону ол алаадьыбытын таһаар тахсаммыт эмиэ хаттыбыт. Ону аһатан бараммын арай киирэн ыйытым ыйытабын туох буолла диэммин. Ону буолла хайа мин хоспор хоммоппун диэтэ. Ону хата биһи дьолбутугар хата маннык икки оронноох үчүгэй баай туохха түбэстибит хоско инньэ кини киирэн биһиэхэ хоннулар. Онно булаан кэпсээтэ. Арай киирэн эмиэ сытан сынньаммыт. Олох ити аҕыйах кэм иһигэр, аҕыйах мүнүүтэ иһигэр сөп. Арай киирэн сытан били сээкэйин ууран иһин баран хайка сыта түһүм диэн кыыһа сууна киирбит. Ол сууна хуунар кэмигэр кини сытан сытан эрэ арай уунута көрдөҕүнэ ааҥҥа арай уол турар үһү. Нуучча уола. Ону булаана бу гостиница үлэһитэ киирдэ диэбит. Уонна этэр, а мне ничего не надо диэбит. Ону буллаҕына арай хаҥарбат үһү. Хөп ону тоҕо турар буллаҕа диэн дьиктиргээбит аны тугу хайыр булаада диэн истибэтэ быһылаах диэн простите мне ничего не надо диир үһү. Хөп ону диэн баран маны хайдах эрэ э хайдах хайдах диэн санаабыт сөп. Аха мындык аттытыыр сиэкилэ баар үһү. Оны хаддар мындык мындык өндөс били тугура э били тугура биэрэр гына булаах диэн хаддар өндөс гынан ылан мындык сиэкилэ дьиги көрбүтэ. Арай сиэкилэтин аанын көрдөҕүн арай сиэкилэҕэ киһитэ көстүбэт. Үһү. Бэйэтэ көрдөөн турар. Үһү. Дэлби куттам онтон өйдөөн кэлбит арай моонньугар быалаах үһү. Ол наһаа куттаммыт. Уонна хайдах эрэ маннык түҥнэри хайыһан кэбиспит уонна санаатыгар били баар айыыларга бараларыгар үөрүө. Онтон эргиллэн көрбүт эрэ киһитэ суох буолан хаалбыт. Онтон онно тута миэхэ таҕыстаҕа дии. Ол тахсан баран ол тахсан сирбитин аһатыахха диэн эмиэ туох эрэ дьикти баҕайы хоско кэлэн түспүт эбит. Ону буллаҕына мин били куттаан алтыһар кыыһым буллаа дии. Ону кини миэхэ хаһан даҕаны били аһаҕас эттээн кэпсээбэт этэ. Наһаа соһуйбутум мин онно. Аха онно тиийэн баран онно биирдэ билиммитэ. Аһаҕас эттээхпин били киһи көрбөтүн көрөбүн игин куруук билэбин игин диэн аха. Ол гынан баран хаһан да кимиэхэ да кэпсии сылдьыбаппын диэн дьэ бу эйиэхэ били ыксаан диэбит курдук ханна да били барар эрэ баҕана үүтэ буолан диэбит курдук эйиэхэ үллэстэбин диэн аха инньэ гынаммыт дьол сирбитин аһатан инньэ деген ол хостон тахсаммыт ол сээкэйин ыламмыт иккиэн киирэммит ол сээкэйин ыламмыт ол биһиэхэ көстөхпүт дьэ.